Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. So far, 8 cases have been reported, including 3 deaths. 5 of the 8 cases have been confirmed as hantavirus. Umbutho wezempilo kwihlabathi uqinisekise ngelithi iphantsi kolawulo intsholongwane efumaneka kwimpuku i-hantavirus watsho uncoma eli ngokungenelela lincede ngelixa likaxakeka kwezempilo. GEMS has been forced to retreat from 9.5% increase. The immediate triumph secured by workers is a 2 percentage point reduction from the increase that had been imposed on the public servants. Abasebenzi bakarhulumente baphumelele kwinzame zokwehlisa uchatha kwimali abayihlawula kwingxowa yenkonzo zezempilo i-GEMS nge-2%. Molweni emakhaya nakuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umbutho wezempilo kwihlabathi uncome uMzantsi Afrika ngokungenelela ancede ngelixa likaxakeka kwezempilo. Umlawuli jikelele walo mbutho uGqirha Tedros Adhanom Ghebreyesus ebenika ingxelo ngentsholongwane efumaneka kwimpuku i-hantavirus neyanyaniswa nabantu bebekhwela inqanawa yokhenketho. I-WHO ithi ingcali zezifo zikule nqanawa ngoku ukunceda abakhweli. Umbutho wezempilo kwihlabathi uthi basibhozo abantu ekubikwe ukuba banale ntsholongwane, abathathu kubo baswelekile. Ukanti kweso sibhozo bahlanu ekungenisiswe ukuba ngenene bane-hantavirus. Inqanawa bebekhwele kuyo inikwe imvume yokuba ime eCanary Islands. So far, 8 cases have been reported, including 3 deaths. 5 of the 8 cases have been confirmed as hantavirus, and the other 3 are suspected. Ilo athi kwenziwe uhlolo olupheleleyo kunqanawa kwanikwa nengcaciso ngale ntsholongwane. Hantaviruses are a group of viruses carried by rodents that can cause severe disease in humans. People are usually infected through contact with infected rodents or their urine, droppings, or saliva. The species of hantavirus involved in this case is the Andes virus, which is found in Latin America. Ibambela mlawuli wezobhubhane kumbutho wezempilo kwihlabathi uGqirha Maria van Kerkhove uthi bonke abahaneleka ngokuba nale ntsholongwane i-hantavirus baphansi kwengqwalasela ebukhali uqinisekisa ukuba akubikho suleleko lumbi. Ekwaqinisekisa uluntu ukuba le ntsholongwane ayifani ne-COVID-19. This is not COVID, this is not influenza, it spreads very, very differently. Inqanawa le yanduluka eArgentina ebutsheni benyanga ka-April yagugutha iSouth Atlantic yamisa izihlandlo eziliqela kwingingqi ezisecaleni. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba ungabikho semgangathweni kokhuseleko kwiofisi zeHawks ePort Shepstone KwaZulu-Natal apho kwebiwa khona iziyobisi ezixabisa R200 ezigidi zerandi ngo-2021 kwakusaziwa inqwanqwa yeHawks KwaZulu-Natal unjengele lisitsha sinona. Lipolisi elalisebenza kwiHawks ePort Shepstone eselisidla umhlala phansi uLieutenant Colonel Jacobus Prinsloo ebelinika ubungqina. Ikomishoni kaMadlanga ive obunye ubungqina bokuba ii-ofisi zeHawks ePort Shepstone ekugcinwe kuzo iziyobisi cocaine ezixabisa R200 ezigidi zerandi zazingakhuselekanga kwaye kuxhaphake ukuba zikhekezwe, nto leyo yayisaziwa zizinxiba-mxhaka. Brigadier Campbell Nyuswa nentloko yeHawks KwaZulu-Natal unjengele lisitsha sinona. If there was interruption of the electricity supply on a Saturday, for example, the alarm would be disarmed and the office would be totally exposed. Obviously, this was a serious risk of exposure. Lempendulo ikhokhelele kumbuzo ukuba ngawaphi amanyathelo Lieutenant Colonel Jacobus Prinsloo osayidla umhlala phansi awawathathayo. What steps do you take to increase the security or to say, I can't keep this thing here, it's not safe in my office? Commissioners, I reported to Brigadier Nyuswa. He asked me for progress report, for factual report on the breaking. Everything was provided to them at the provincial office.
Obubungqina inxalenye engqwalasela kumakhwiniba kwezi ziyobisi zabhaqwa ngoJuni 2021 ezaphinda zebiwa kwiofisi zeHawks ePort Shepstone phantsi kobunkokheli bukaNjengele Sinona, nekukho ingxelo zokuba esi siganeko salandelwa kucinywa igama kwabantu abaninzi abadumileyo eGauteng. Isaqhuba ikomishoni. Icandelo labasebenzi bakarhulumente liphumelele kwinzame zokwehlisa uchatha kwimali ehlawulwa ngabasebenzi kwingxowa yenkonzo zezempilo iGEMS nge-2%. Kungoku nje uchatha kwimali eza kuhlawulwa ngabasebenzi kule medical aid iza kunyuka nge-7.5% ukuqala ngomhla wokuqala kuJulayi. Ngaphambili imali ibihlawulwa ngabasebenzi susela ngoJanuwari kulo nyaka ibinyuke nge-9.5% okubhengezwe imifelandawonye yabasebenzi COSATU neFEDUSA. Abasebenzi bakarhulumente oko lihlawula uchatha ka-9.5% kwimali eya kwingxowa-mali ye-medical aid iGEMS susela ngoJanuwari kulo nyaka. Oku kukhokhelele ekubeni abasebenzi bakarhulumente baqhube iintshukumo zoqhankqalazo bechasene nalo chatha, kwaye ezi ntshukumo zize neziqhamo nanjengoko iGEMS kunye neemanyano zabasebenzi zifikelele kwisivumelwano sokwehlisa lo chatha abe ku-7.5%. The victory we want to share with public service workers and our members today is that GEMS has been forced to retreat from 9.5% increase. The immediate triumph secured by workers is a 2 percentage point reduction from the increase that had been imposed on the public servants. Umfelandawonye wabasebenzi FEDUSA uthi abasebenzi kweli candelo abanakuthwaliswa uxanduva lukarhulumente ophanzileyo ukwenza indima yakhe kwiGEMS ze le ngxowa-mali idlulisele olo xanduva kubasebenzi. COSATU and FEDUSA do not dismiss the need for sustainability. What we reject is the idea that sustainability can be built by pushing the burden of institutional failures onto workers. Engagements exposed a deeper failure within GEMS. Nangona kunjalo, abasebenzi abazimasele nkomfa kunye namajelo endaba bavakalise ukuba abonelisekanga kukuphanza kwemanyano zabasebenzi ukunyanzelisa ukuba babuyiselwe imali abayihlawulileyo yochatha ka-2% susela ngoJanuwari kulo nyaka. Ukanti imanyano zabasebenzi zithi ziza kuqhuba ingxoxo neGEMS kwinzame zokusombulula eminye imiba bangaxolanga ngayo abasebenzi. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Urhulumente uzigxeke kabukhali iividiyo zobuxoki nemifanekiso ezibonisa eli njengelibuko labantu ngokobuzwe. Umphathi kwiofisi yobongameli uKhumbudzo Tshabeni ulibethelele lokuba urhulumente ubabona abantu beli njengabangacalucaluliyo ngokobuzwe, esithi iziganeko zoqhankqalazo eziqhubayo zingezenzo zolwaphulo-mthetho ngabemi bamazwe ngaphandle. Ukanti ulumkise abembeli ngokuthathela umthetho ezandleni zabo, ukwalumkise ngokugaywa kwenkxaso ngokubuhlanga. Umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni unike ingxelo ngeziphumo zentlanganiso yeCabinet, kwaye uxelele onondaba ukuba iCabinet izigxibhile izehlo zokusasaza imifanekiso eshicilelweyo engamampunge ngentlalo yeli. Cabinet condemned the viral circulation of fake videos and images claiming to be attacks of foreign nationals in South Africa. The fake videos and images are not only fake, but they are intended to undermine the good reputation of South Africa internationally and undermine South Africa's pursuit of a better Africa agenda. Eminye yale mifanekiso ishicilelweyo itsale umdla wamanye amazwe ase-Afrika afana neGhana ngokuba elazwe lifake isikhalazo kwi-African Union. Our position is that we have nothing to hide as South African government. We will provide, if the AU decides to put the matter on the agenda, we'll provide the report. Tshabeni uthi inani labafiki kweli elingekho mthethweni lithwalisa urhulumente umthwalo. Kukho nesilumkiso kubemi beli. You can't have people willy-nilly deciding to attack others with no basis of the attack, but based on a sentiment, and this is related to the tribal mobilization that is happening. iCabinet iphinde yahlaba ikhwelo kubemi beli ukuba banxibe izikipa zabo zeBafana Bafana qho ngoLwezihlantu
phambi kwendebe yehlabathi. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip, ePalamente. Inkokheli ye-National Coloured Congress ekwalilungu lepalamente umnumzana Fadil Adams igcinwe luvalelweni de kube iveki ezayo kulandela ukuvela kwayo kokuqala phambi kwenkundla kamantyi yasePinetown KwaZulu-Natal. Umnumzana Adams ujongene nezityholo ezintlanu ngokwayamene nokufaka impumlo kuphando lokugetyengwa kwayisakuba ngunobhala jikelele we-ANC Youth League uMfisindiswa Magaqa netyala lokugetyengwa kwenkokheli yasekuhlaleni ye-ANC. Omabini la matyala esingethwe i-PKTT yayiphanda ukugetyengwa kwabezopolitiko. Begcwele phambi enkantolo yasePinetown namhlanje isihlobo nabangani baka-Adams bezomeseka. U-Adams ubebukeka engathukile neza emva kokuthi eboshwe eKapa ngoLwesibili. Ubekwa amacala amabili okuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho namathathu okukhwabanisa. There is information of interference with state witnesses by the applicant before he appears here in this court. And I am not just merely addressing you from the bar about this. Well, I may be doing that now, but we will provide an affidavit to that effect. Umbuso utshela inkantolo ukuthi usadinga isikhathi esixaxa ukuze ukwazi ukuthola eminye imininingwane edingekayo kwisicelo sebail. Umbuso uhlose ukusiphikisa lesi sicelo. Uthi usafuna istatimende kofakazi abathile kanti ufuna nokuqinisekisa ikheli lika-Adams. Umbuso udalula izathu zalamacala abeka Adams okuqukethe imininingwane yesicelo sawo sokuthi kuhlehliswe icala. Umbuso uthi Adams wahlangana nabalisa ababili ababebhekene namacala okubulala ahlukene abebetoke ejele Westville engazange ayithola imvumo yokwenza lokho. Inkantolo itshelwe ukuthi Adams wayengagunyathiwe ikomiti lasePhalamende kuyobona laba ngalo endlela akabanga neqiniso. Furthermore, Mr. Adams also approached the Mitchells Plain Court asking, or not the court, direction your worship, the police, in writing, are you aware of the PKTT or any unit looking for me? And the answer was no. Imantshi uWendell Robinson ugcine sesivumile isicelo sombuso sokuthi kuhlehliswe leli cala wathi lisobuya enkantolo mhla ka-13 kuMeyi ukuze kufakwe isicelo sebail. U-Adams uzogcinwa etokisini kanti inkantolo ithe mangadalulwa ukuthi utoke kuphi. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo useThekwini. Kulindeleke ukuba amagqwetha akaVusimuzi Khet Matlala azise phambili isicelo sokunyanzelisa inkundla ukuba ithi thaca bonke ubungqina ebucelileyo. Matlala nabo atyholwa nabo bavele kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini batyholwa ngokuzama ukubulala uTebogo Thobejane, usomashishini uJoe Sibanyoni nomvelisi womculo uSonke Mokubunga. Elityala lihlehliselwe inyanga kaJuni. Gqwetha kaVusimuzi Khet Matlala awonelisekanga konke bubungqina obusathwe thaca ngabatshutshisi zokuthika ngoku bamile kwelokuba bafuna inkcukacha eziqulethe indawo apho iveni zamapolisa ezazikuyo ngethuba kubanjwa ukaMatlala. They even go so far as to they can tell the court if a tracker has been switched off deliberately so that the movements cannot be tracked. So to say that there's no trackers, I absolutely do not believe it. Ngokwengxelo yabatshutshisi uVusimuzi Khet Matlala ngungqondongqondo kwisiganeko sokuzama ukubulala usomashishini uJoe Sibanyoni ngo-2022, umvelisi womculo uSonke Mokubunga ngo-2024 nalowo ethandana kunye naye uTebogo Thobejane ngo-2023. Igqwetha likaMatlala likwafuna ingxelo efungelweyo eyenziwa nguThobejane kwi-IPID. Abatshutshisi bathi ezinye zezi zicelo zamagqwetha azinakufezekiswa kwaphela. There must be some limit to what is requested. And I've consulted and I was informed by the team that the vehicles that were used don't have ABLs. uMatlala nabo atyholwa nabo bajongene namatyala liqela okuzama ukubulala, unaniselwano ngemali neyelenqe lokubulala. Ukanti inkundla icele amagqwetha nabatshutshisi ukuba bangalibazisa inkqubo yokuchotshelwa kweli tyala. The sooner the trial starts, the better. Also in the interests of justice, the interests of the accused who are in custody, and not the interests of justice don't only include the accused. The interests of justice include the interests of society. Kungoku nje abatshutshisi baxelele inkundla ukuba baza kunikezela ngobungqina banabo kungaphelanga iveki ezayo. Kulindeleke ukuba bonke abatyholwa ngaphandle komtyholwa wesihlanu babuyele enkundleni ngomhla we-15 ngoJuni.
Abasemagunyeni kweli jikelele balumkise ngemo yezulu embi ekumele uluntu luyiqwalasele kwiingingqi ezithile engakhokelela kwizandyondyo zemvula nekhephu logama ezinye zisamhokamhokana nokuthwaxwa zinkqwithela. Gosa ulawulo lwentlekele eNtshona Koloni athe ngaphandle kokwehla komgangatho wesibhozo ukuya kowesithandathu wombala o-orange kwisimo sezulu esinganobuzaza, uluntu baluthi qwa nanjengoko kulindeleke izantyalantyala endleleni, udaka olunganobungozi kwiindawo ezingekho mthebelele kanye nokuchaphazeleka kwezakhiwo zophuhliso. We are still very concerned of specifically the Keerboom and Rasna rivers. Because there was a massive rainfall there. We had just in Millwood Forest up there yesterday more than 150 millimeters of rain. So they are running at very high capacity at the moment. Kananjalo eMpuma Koloni izandyondyo ezina kwisixeko saseNelson Mandela nakumasipala iKurha zikhokelele ekubeni amaziko nendlela eziqhokekileyo zivalwe eKambeke nabantu abangaphaya kwe-1,500 ingakumbi abamelene nedama laseKurha elidlule ngaphaya komlinganiselo wokugcwala ngomyinge ka-113% bakhutshiwe phantsi kwamaphahla athile ngenxa yokuba phantsi kwesichenge sokuba ngamaxhoba ezikhukhula. Lo ngama usodolophu waseNelson Mandela Bay unqenisisile ukuba kukabikho bungozi bemozulu obukhokelele ekohlukaniseni inyama nomphefumlo. Well, the Joint Operations Center has been established and we are operating across the city so that there's promptness in our response. Siqada eMntla Koloni idolophu ezifana neRichmond neColesburg oko zigutyungelwe likhephu ukusukela izolo ngexa ezinye ezifana neCarnarvon neDR zikhithikelwe lilo namhlanje. Motorists are urged to exercise extreme caution. In terms of road safety, reduce speed and increase following distance to allow for adequate reaction time in case of sudden stops or changing road conditions. Ukanti ke kwimimandla eshiyeke ithe nkamalala kukuthwaxwa kukubhudla kweenkqithela zimvula ikhephu nezikhukhula izimandla abasemagunyeni baphantsi phezulu namanyathelo okuthabathela ingqalelo umonakalo. Uluntu luyakhuthazwa luxabise ukuzikhusela kanye neentsapho kangangoko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Botani mawethu naliqikelelo lwemozulu ngamathutyana ngephamvula emvula alindelekileyo phaya eNtshona Koloni konyukele Freystata kanti ke mahle kakhulu phaya eMpuma Koloni. Ngomso ke mbukeli lithakholele ngamafu kwindawo ezininzi zelizwe ingamathuba ngephi namahle kakhulu emvula kwindawo ezigudlunxwemelatse Gqeberha ngokunjalo naseGeorge. Yabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku elakhephe elindelekileyo kwindawo eziphakamileyo phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nemvula eyakuthi inengamandla kwapha eMpuma Koloni kanti ke silindele nokulatyuza kwamaza phaya kwinxweme laseNtshona Koloni ukuyakudika phaya koRichards Bay. La meko ke mbukeli isalindelekile uqala phaya eGqeberha ngoku ukuyakudika eRichards Bay ngokunjalo nemvula engamandla phaya eMpuma Koloni. Masijonge into bamaqondo wona sibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu amaqondo kodwa aphantsi ngo-16 phaya eGauteng ngokunjalo naseSprings. Ukuba ke wena mbukeli uphaya kwiphondo laseLimpopo lindela imozulu efudumeleyo ngo-29 phaa koMusila ngokunjalo nakoThoyandou. Xa sihlabela mgama sijonga eMpumalanga amaqondo athanda phantsi ngo-16 phaya eMashishini kodwa kathathise ngo-26 eMbombela. Hamba nam ke mbukeli singene KwaZulu Natal nalapho lilihle izulu liphole kakuhle ngo-23 phaya eThekwini ngokunjalo naseRichards Bay. Uba ke wena mbukeli useMpuma Koloni kuyabanda eKomani ngo-14 degrees kodwa kathathise amaqondo ngo-17 phaya eNxuba. Kanti ke ngoku singena kwiphondo laseWestern Cape nalapho amaqondo ephantsi ngo-16 phaya eTshorweni ngokunjalo naseGeorge. Kanti ke ngoku mbukeli hamba nam singene kwiphondo laseNorthern Cape nalapho amaqondo nakhona ephantsi ngo-15 phaya eKuruman ngelixa iDiara ingu-12 degrees. Ngoku masijonge eFreystata nalapho kubanda nge-10 phaya eFixburg ngelixa phaya eWelcome silindele u-14 degrees. Sivala ke ngoku ngephondo laseNorthwest nalapho amaqondo ephantsi ngo-15 phaa ko-Ottosdal ngelixa phaya eRustenburg silindele u-18. Kulo 18 ke mbukelo lindelekileyo naphaya koTosca kamnandi mawethu.